나가야. Acá este no escuchó. Kui need aeg on üheks üle, ainult rohkem keerata. Jah, aga see on nüüd turvalisem. Ainult viil on siia peale, et kõige rohkem keerata. Rangi, ta tundus üdegi nagu noh. Ei ole seda. See on midagi tõksud, jah? Jah, seda on. See oli küll praegu. Vot, samal. Päris hea. Väga osav.